Umanju muri Ndizi TV nande nechinga kichinde chingia twanyore no mugeni witase studio hanne gato kumurikira obachori obwo mwaka ujirubere mirongo ibere nebere eritukuri goro ku mwasiri we eritukuri goro munyakiro obwo bwekombe kerike obachori amone chimbibe IBC overa chipkati na nyartika korali bene mo president elect oyure Dr. William Samuel Ruto na bande mbarali ukurumaiga abono yaire ngaki obachori bwerire baturaro sine kinangobe kugere no mo bwasi myuro moja abane gobe kabale bina ontuchikure ujibosyo endoroje aba commissioner bane bekyombekerwa abachori amone chimbe IBC na babatayabuna barabuo amachibu ale kurali wa sensa media bomas barabu mbale ngoro osemberu sitiorro tochikugwanira mange ase litukurera turigere na ngaki obachori bwakorekanete karutore no mwene na studio ikiri omonjuburi na kwale na senjera ya bentoska kurwase TV ya kerna mang tochikukwana ase egekege kero mwene na so ira ase studio inde tukwane na ina bako to birengeli bya no isanigete no obachori bu mwako yoga mwako jirubere ne mirongo ibere nebere ine omanjumuri no isanigete no obachori una bwakorekanete umwako yoga mwako jirubere ne mirongo ibere nebere yenda gutuma ujumbe yao kwetera senambe yira skini yawe ubwo nabo na utobwadia asensemo ye mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital kwa sensemo ya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News na bako tweet @Ndizi TV News bano gutakore biro tigangiye mwene one libaga haramenyekani go chasori kana banyo no mumaete abanyo ruchinjira malieta tiganda mwali baga harakwana ereningo inde tumato gosuka go chibusikaribu sana si studio bona bako te umaju morena hayaningo haramengo tonera si studio biya mano marari nyabende Jengoro Vincent Gekone njeno mwana siasa waragongo boroga rwa gusi anene mwana narabori chikura ko 2013 2017 na bori bo senator by this time round kachinga so independent so it was too hectic na chiko genderera akini rende inkao ya omore ko rwanerera okoboko togache badate tokao yo mokoboko yo koroko musikomingo para no nyobo tantanu na harra bwaba lakini rende na intunga nyakoligere ritore ngikia gara wana rende ogatika kulikero na wana tango mete no mosene to majore ngiarete process ya renge ngongo process ya renge ngongo ngira chisignature mantenga njiri go tali njiri ko kore ko bwekana na ekire ese kwerende ese system igana ende njiri ko one ba sadiri system yento na nekemo ende go ya turubananiri enjero obegete chinamba chiago ase bibande virtual koira omojo muri kwegwera reto na Vincent Gekone ne politician osino mwana siasa tetura kwanda igoro yobo chori bu mwako jirwe ne mirongo ibere nebere fini konengana yo bachori bu akorekana bu mwako yiga nuisa negete ona bachori bu akorekana deni kyombe kyo bachori mo ne jimebe IBC bachori bu aga go sewe igoro okora jakero bwinsi bantu tukwande bwensi ensengi mekere kyombe kya IBC ko tukwanda ni okere kenyengima obachori eko bwate kananga yote nene ko yo manyete abantu ngo twara bari interest ekarore no mondo bina bana nje narenge no musiko mingo mangara tindo chiko sembu akarekanete asekerwo gitu kyo boseneta nindo chenga amangana narata arenge boronge naende wona matuka konya kogenda nyuma matuko sabataraera ntojo totebya bagusi gosenga kitokwanda guchi eko garanya toro chenga amaene ganki arenge boronge kuikatogende kigambero lakini mwari ko bwa igongo ene bwa ngi buya tote ko wadele interest yar ko wana mwabwe mwari ko mwabwe tanga mbole buya lakini mutabweti igombo arengi no nabotoko bantu bwa bore boronge noroje nabotoko bantu bwa bore boronge nabotoko bwa bore bobe still noroje so it will depend nkarata kiwa ka so ekwerende yu no bo ngainereri go segente kya babuya lakini on our side ntogendera te kurigereria masakara egetuo asegetuo toko nyora magoso naro goikatogende kegambe ineseme yo abuno mondo gwargosira omingo magara yarkoba aseikomi ire ngora ekyombe kyo bachori amane chimbebe IBC asomwako yoga wechikure cha chere ngonya 4% ngikiragero nye 4% na 6% ka sababu na roche no some places aba agent bagoseriwa akara bagoseriwa na barabumba go intervene because ekaro totebe ko sen violence yakaba ekwende bitu ebyo ose enseme yo rogongo ruwe wente chikure chitenene IPC batebe ngayaya because of this and that chikure chitenene hewan
Aibu na ayo mwaki kurikia ni semerdi na ngwa kura yao se kwanyuriti wa kurera ndi na agete kura ngwa kitekura una ayo mwaki kura ande ngwa jiti mbaki tu wa kura yao ngwa isanigete ne processing kia kore tu toro jina manyo register njalengo digital yoga ya lengo ekims ngwa isanigete ekora ngane birengere bya ngwa isanigete une process ya kore tu lituko lidi lituko ekara nje to wa kura process nje buna na chiete na isanigete na akire kura bya na inde seme chando yarenge nanya ninje na ile to muntu isikorigere kiare kiane na ile to muntu agachiko kobeke kura ninje na mwakereti na mumakereti abantu bande ekwerende yare ko so difficult una bono makomoke na muire tensemo ya mubamba target kura esababu ngabe registered bobe bakabeka eni garo mogaka garo mongina and instead of female bakabeka male bachiko mwake bicha yanga bona target kura ekure yeka gendanse abora nyonero yagera na ndo tokabua such things buna byare kokorekana Igobono na kote ane process this process asinari ya fereti abantu bani asinari ya fereti na no ko beke kwende guoka kiara gioka ebinde byare kwanga Igobona kote abuna ababandi bata gete chikura mpakore dixes kya abuna yatagere nabo montari kuja kubwa chikura asibali bandi bacho kwa chikura aba na sobo kongu na aroche omongena na barenge gocha bantu bali bayime muna mone getuo kiane mbare ko makeri muntu agotenganya rebe ngago ikaru no muntu isiko omongina na arororo nerure makomoke akaru akareta ngin agatebigunga eyokoreta omuntu gogwakere kura omusubati onde ko rusiko agachoro omusubati onde no omusubati yo ngina moke omwana oye nero ko bori chikura cyo bochumbe bona tachieti ko mumakeri buna akorete ki oyatagete yare ko banga ne agent yarenge kange ya mumakereti totebenga gusine omo agent omagara onyoro ko magara buna ko bori atenga nche magara ngwa kerekura no mo agent omagara ko anda koreki amumakeri esige tu ekingi gwete bagakana omongino yekera achora omusubati yekera acha no omusubati oyo no omwana omomuro omwabo okubori chikura eya mumakereti kuringana no kumanya kwoli no maminja yuri atageta koreki amakerigo so ekina kerokio bakange boringa omo agent ngia koreki ngia korese getuo because ya agent ya bakobo kurigireria nabo ko ba muntu tamaite korika yago jatenga nje yaya no mingo ngwa kerekura omo agent bo minga atakire gocha amakeri omongino oyo bano kero ndigeti kero roji manyo gotatumeka manyo tetumeketi asobochorio roje injairerana na abantu abange bari ebichara byabo byari kobora ekabairana mbanyariti bago exercise ya democratic right njekero na chete getu personally na nyoreta abantu baikire rumume abangina na inde maitari kabano ni manyetekero omuntu bangina abange ko baboria bangina ngi ngayaye kiara gito kiangire gokore gas nkaboria mo bisoyo akatebango nyagotema bari bakoreki babibeke boro lakini anyendiri babegete manyo register kanga bakorete ki abande nyora njira ngaya intwe kiare giakora kianga bande batoira na morogoba iririe bakoirana sababu morogoba ina ribagosieka no muntu gaikire getuo koirana atabi wairane yakogendera ni pi so obotanta numbwarengo igoro ye byarebi ebyare akaro bibwate mechando ebatakire korete rwa market tari batenga agenda muirane mongino rwa ritakwenda na indairane kyatari cyaro gojiguye era akore bine minto bosa mbye mono manjumurigo no igwete nangakitone to kwanda igoro yobochori bo mwaka yirubere nemeronge bere bwerete na bo tusangire kerengeri kya kurwabu na kioro chobochori bo no isanigite na machibu no isanigite no bochori na kibu akorekanete asinsemo ndoro chabo MCM bajoretu ababunge bajoretu abagabana bajoretu abagumende aba senator abo igondoro chumurai bwense nanyaritiga kurariwa murayo gatano bwense ya Kenya nanyaritiga kurariwa aburi rigoro Dr. William Ruto nere president elect
entoroje ebintu bigendete kwenekiwa sinsi yetu ya Kenya ntuma itu sabandi kwenda bara sikambero ekero turigireti na ngakensi yetu egosuka gochi bosio ko mwajumurire gende gutubwatia gende gutuma uchumbe yao kuwetera asina mbira siskini yao totebi na kiwenda tuturigireria ineli boringo borithiri nene ndiri na ki aye no isanegete no bochori bo mwaka oyoiga omwaka gujirube ne 2022 ndoroje aba commissioner bane litugure barambanya ndete bawote babuna mbaisa negeti na machibu ali akorekanete osali ara litugure goro no munyakiro bwekombe kyo bajoria moneji mbebe IB sovera chepkati ekengi gerengede abagani bane studio ngukwana bale tukwandaya na mange na ingi kerengede ekero bali bane batakwande munyakiro vera kaira na gukwanira endali alengete gosina rali aroche asekyombegali kyo bacholia mo nejimbe umajumuleya endako bamo na intwe keroto endate kukwanda mangana ya siasa ano mwaka ujirubere merongebere nebere ntoroje na abande no mo chief agent bo mo simiro moja ntwaro jigoronere ne sogati na ukwana buna taisa negeti da machivu alibuna nyalde kago soka gosiko nyatara soki ura kintoro jino mo omanyakiro bekyombe kyo bacholia mo nejimbe IB sina stangasta karalia omo buibekero yekenene ntoma etininge gochokorana no jesa matukarbosi bogo serikali wada matuko 18 edinde ko transition na kwena kibuna tuasukire gochibosi go majumuri genda go sange kerengel kyao gojase studio kero gotumie nambe yera seskini ayurabu boigo nabo ogonyetume nabo gotumeka nambira seskini yao nabo gotubwatia semitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital boiga sense meli ya YouTube nabo gotonyora Ndizi TV News eri tonyato go sanga senjira ya benekera bageni bana bara studio to kwandra obachori bumwa gojirubere ne 2022 nabo nyore mbura era ekiagera toise kwenda abantu toise kwenda sekigambero ekigambero kinyara gyo tugutera ro bachori obo wachoretwe nande go tugirenda sikura koge karto kwanda wikasi county area Kamega bachori obo mboraera ekiagera kero kyo bogabana ngiage tu ikaboniga kyo chugwa kuchitarike 2023 boigo sense meli ya Mombasa kero kyobo kero kelikyobo gavana kero kinkera kwa sense meli ya Mombasa igondoroje na siasa negendreta sinsem boigo asinale chitage twe nandi tore na bande baterina ngoenda bara asense meli ye kotigo na mange to kwanira ekana ndendoche moganione ando yo moment ra studio kenyo moye gato jo kwanda mangana siasa mange gorobe choribu mwaka yo 2022 boigo Vincent fini ekone na tangana twakwanira yake bona ntigambali kani bonsi kere gato kwenda kwana ken karibu sana studio ndio tukwanda mangana ya yobo cholia niko nyatura sukira ke na fini lakini bona ndabongo gochagera uroje no isanigete no bochori bo mwaka yo 2022 now ase chikura chakwa cha chobo chori amaene na bekora kalanga IPC ya rete prepared but somehow at the finishing point Nera yara kan we had some problems. But rende if guna ba tenga guna ono mo ambiro pagas yesterday you korokanga nere Dr. William Samoei Ruto onye oile the genuinely we support. But rende all these things matinga engenchunga na bantu the other na we the followers na simio na what followers our na matokeo which means at the moment rako yanda court of course waiting at the next thing they are going to a court yenene yikambrekenen so that mwenga kweli obachori bwa koletu no bwekene ekiara ya record nga abantu band the four commissioners normally that commissioners bako declare the winner the president elect all of them they have to agree and all of them we cover signing a kid ya njira ninga maana matokeo cheme na matokeo yake atali ya matokeo kwa favor anybody so that's what we are waiting on. What is the next step the next step now will determine onye Dr. William Samoei Ruto already declared the winner still now is still a candidate because until the time Mwaka was sworn in as the President of the Republic of Kenya, that's the time Mwaka confirmed as the President. Is the President, but only the President elect. President elect, so that are waiting for what is the next. Yes. Matuku 14. Yes. Fini. Roje, abantaba bagende koti kose
Kenya gendre ba siumuga Kenya gendre ujibosio ai korengane birengere byao oroje ababa nseme yasimio ba ende koti erinde banyaro bwene bwabo gose ba siumuga nande baganye myaka 5 moraria mongi no gache siko agwa accuse some nganare too private before the public kanta ba ko onde tayura tenga mangana itaya ken mangana igo ikaba yeken atengo musacho yo no kariga ya gocha oraro ikasa 5 ogenda baka chinza 10 chia mambi asago chitinkore tiki timanyeti anta bago bago ko kagere bintu bibere igente ke tangani ita no morogi gosegento gya kabere no moibi no roch lakini era abeka no moibi ore ekaro kwanda gwacha ni gento bakenye to igocha na gente gendara bara go kagere ai no morogi iya is ngachi commissioner inyechi akoreki ya sokire siko ya kanire nga machibu ari agotangazwa aria taria yekene noroch bona bari na ubagerete no na abakwande koti gekogera mbate betengocha gukwana bari mo kwarocho no na bakane tia bararinga iswari ndo ikoiraneri ngocha toru a comprehensive statement ngombaje bari statement na bebara rurero lakini kuringana bono ne birengereri biekenye mwanya bantu kuri chinji akiribuya asenge njo barabo asokire batatebire ntwarengese bako barachikura ntwarengese bako tali chikura ntwarengese bako receive result from various polling stations and whatever the constituencies and counties we were not there abana uba akiri batatebire naki abakenya baminto amangana yaiga taribia igona igogwa na bakwa anyway asimio romoja Ken ntwaro jena na bali bakwanide jebugati atararali ekero ekenene akama uja akorali nera gateba naki injina akorire gasiana bune constitution yoteba na tikira manga intimidation to aramiru nini nini enkwana ya kwanede na aba bakwande naki enkwane akonyerigeli Ken. Actually when you look at the body language of Gekone, the body language nganga kiako aro contact the announcement at first mate akarori tangani the group ya kite ya simio by kana wale the first group bagacha banta bangisana bali the followers of simio thereafter things changed na Kenya kwanza a group ya yegacha bali bakabanga bona it's like they had learned there's something fishy kaya kolekana in that tallying center not only that mtuwa kwa the link was sent to aro chebi ntogete unanga kema sakarare kwa rana niwa as a tallying center okonya sakarare yare uriya sukari yabe kugorogaiga so that's the result yako bakoraki nere kwa watari. Now the question is all said and done already into my terror in Chibuna Noyo Mintogaiga because Vincent we might not we cannot say that this thing Kerek Mano Senkerek Kiobarimu. But now Balibari inside Balibari Kora Egas in a Kati they said from the first things were very good because again up to the finishing point Nalibara there is 5 fishy things we are correct because Kolekana. Which means to us, then we can conclude as a presidential election, ensuring a free and fair and credible election. Therefore, one of the question is, na no more mata come the Supreme Court either it was free and fair was that actually what we are now rating the second. But you know the other thing the last time even from our analysis the American CIA but I think this courage the first round Dr. Graham somewhere and then if we go to the second round something might come. Remember the last time now I think a key into a quantum if as near Echikoranga ya selected as
Can you remember? But Mr. Koranga ya selekili kidogo iga, things might be changed, and actually it has changed. Bono karto ndete kani gukwana iga mwanji munage ndara utuma uchumbe ya ninchiro chengu jisomande fini eke tukoriri jebukati tuatebire body language lakini nama jetiko ngo majaro tuwara wale muna aya natangaza no are bottle yeli na ayo no enda na donyaligi na boko nyanyo na araro oyanyore 7.1 no yanyore 6.9 jebukati ote abana na moenda William Ruto karabu ete karakora speech yae atebetebna esabu ye na bukarutumia none calculate eri ankepi onyanyore ingi kebona yokorokina na bamba bwata baramana na baende koti amajibu ana na bawo jikora au jikorigere liwali na ari aria na aba kanire na ifin ntu buno mu Kenya egendo tubugati negendo chi commissioner chirinye chia kwanete bantu banne mbagoje isikuba kwanegendo bosa naroche another thing gento ko tengo che gotumia kusine calculate eri anke ko komanye result digabo ngwengaina na naroche tari nyamine dire na ti form nchiro mona mona bango tenga form kwende asimie yare ko tenga form 34C na era batagete ingi jatare ko vera available because that's a public document ogo sabagwa karaki kwa hegwa naroche so again the one kina ke correct suspicion that there was something fishy abantu abare ko karaki bare ko bisa na inde to abeire ebinto machiko nare atari boronge about these electoral offenses nkira bekeru machiko boronge nga once you have violated this what happens because ekero circumvent a process elections kwareta yaba flawed then something must be taken monto gende court obwekina twende by election monto genda omenda chikura eso montonde yani monto yote guko no imechandere nkwaro che Samuel Kifuitu akokore bintu gete 207 baka karete mechando ama ene dirina inde court nchiare ngo obuye igo chikoti chiarenge managed ni system and I thank God nowadays see court ere independent buna bona what happened the last time akaro mo sike maragare ngororo ya karete genda gaseti history ekina inde ndo take likely gochikoba tigama chikabe kwe nga karo wa korire gento buneke go ikosi buno emisi nari antu bara oboye muntu mongera kabisa atenga irisol nari eri omanya kurika tari abantu baye guchibesa bamanya kwanda batangase binte bingao negente kekere kurunsa mpaka igorari and there is something omorari kiare ko gendera igoro gosege go kiagendera sichikurechi I don't tinkagertinga aba commission abarimba bechi barimo abuntu endrede mbako barimo korengane birengere byao nandi montako barime kiara ngorigere rigware kara ko be commission yeli Ken bono chi commission echiachire chiare ko banji so karinde chiancherane na chepukati tanga mangana na ror you know, first of all but let's look at what is that 4A that 4A means in the polling station the police station and water stations. Chia very tally, Chia had it. Chico and on the constituency level, those all the polling stations, Chia. What is that for? C. It's the collection of all those. Yani, ngachikura chons when they are very collected. That the 4A, that 4B, that 4C. Yes. No, for example, like in Kisii County, that thing I get white color was 600. So, na wonko konka no yo mento Vincent for sure our commissioners I think in bad demand to go to show us the last tallying results so that next to sign that we support yani wose tobe kene nto makono ngaki ama ene ichikule chiko chikotangazwa na wachibekire it is the same now the question is manyete karabe binte bia rete bia renke konya kwa there is one loophole ya the loophole neringa abanta baba abanta bagotoretera all these problems those are the POs and the clerks bona Vincent Gekone you see ntoranyora that lichiko likolete punishment yinga omakero mo clerk yo gakorikwa okora for 4 days overtrained ogenda work chikura
aya ne pio the same batenga ki mwende mwako chikura therefore kulugu motapewa hizi this person trava trending the consequences aligosene ya hotinga ki nko anda waka chikura nani sawa kora gente bita yibironge these are the consequences ikiara you remember like 2007 2013 because of abantaba ngi bakasirikoma. So until this is now the next section, I think the IPC go second the parliament by the rules who is going to be a clerk, who is going to be clerk here which such as for example you see the next thing no ano dio como tenga bugate gente que Navara boy. But because now these things is free, yani there is no consequences. Na na vega mente matinga kuna some loopholes no nekero the president elect. Na ba te tenga twanya altera kinende chiti. Which means, you know, even the body language they were communicating with the elected president, now sensing that there must be something about that. And they got from the last was watch exercise, okay? You know, we are not mentioning maybe was someone tired into the was we are favoring anybody. No. But no energy chikotenga I wouldn't commission you know a commission is carrying amaisha ya Kenya. The moment ya kobekanga amefanya yentokere fraudulent go see results ya tindonge aba Kenya niyo ya hata wewe no na montenga imonta ko aitira matemu wako ro monta makro ko yeri kende durante break yake you know na bako yanga kwa correct na utakufa moyo therefore ne vintego ikachikori kubolonge saida tanyo nga what next dai durante se break ya mutimo ka ke to makwira na lakini majuko kwana kiombe kitote abana kiro kigora alinki abate bokoreka nubo keturatebe na kinande kya dekerete abantu banda sibirogo byo bogabana ebinanda abandi bakokerete igiki goikaso bogabana kero montali ni favor ore maro de nambuya gikali keratari ni favor na ntwa moje kiombe kerite turarwa se mutimo kuturana se mutimo komokego tukuroro tumago kwaniriri mwanju muri genda ko bamnaintu yenda kutoma uchumbe jeno ninjiroje yenda kutoma kwetera se nambe ira se skin yago rabo keto kubona aino negete ne kiombe kerike bocholia muri jimbe IBC no gyakorete bocholi bwayo mwako yo yenda kutoma uchumbe yago tetura siomi asenza mirende studio kwirana tore asentu nende yakabiri. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange ayiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umucyando cinga kicintambe Sara Nyarangi ontita niga gwasyorerie alya abantu basangire nere kurwa cinkoro cyabo na kuvugo segeta gocha sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiye atebo no moyombosa lakini mondo to basembirinya saye ari mutungito kuri cyambere yategere nae goru ari entebana ndwari turi kwemanya elibona na nkugwena yani nali kogenda on kiro monto asense yiga tomenyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigo tugotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaiteire
Jumanne botuko enseye muninusu ya maragoba na boigo moiroro ritukuri Jumatano chinsa isano nibere nijideke kumnisano chia mogaso. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Oreya. Chingi gikero kyomugusi no murobrio bwege koro kyomugusi oyole nekirenga ikigukumanya chimbwe kyomugusi chingencho chinsoni amonoboroso bwomwenyagetinge Yo bakomanyi. Nagiango era abana bamura bakapekirwa service egesara tekyumungo mugakabachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansana abandi ari nyumba manyase ba karansite nero kumira bayiseke abaganga abari kunyara barase meino Umuraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokuriga mange tokwana mange kera tokwanira igoro ije chingekero cy'umugusi twesemye kegusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso orogendo rwechi kilomita chintambe nigoro tagito kweroberia utarachaka bwialiganie kigima elio kogosoka oikiranie eganka yao asumuru buryo bwesabaria yobonchoria nigo tokuriria inakie kerengererio kegonchuka na kobemeremo iyekorete ngeria yakira lituko Bono, Frida Kirbo, Nigari Asisabaria, Yogo Korentera, abantu baria bachagete kurwense, bakaremeria, gwetera makungu ao. Nabono, nigo bagendrete gusukabusyo. Umerananere, kila ritukulia la misi, inseye muninsu ya marokoba, na boigo moiroro, rituko ya Jumatato, chinsa isanu neibere, chiamogaso, asumurubiliyo. Wesabaria yobonjoria ime ya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Jumurire karanda te gutuma gosugutu bwati akarutona te gukwanda igoro yobo chori obo mwaka w'ijirubire nemerongo ibiri nibira barayibono bachorirwe ntorigiriti abana barenda se koti ndi bachikomoja ogochoru gose bachikwamereri ogochoru no nasi county ao ntoroche imbale bate bino yawe ikabachikwamereri no nekero kenene ntokanyitiri tukurera tugwe abo muri bwasimiura umoja ndobote kiro chikubwatu kangwera bali kambero gose bagotiga igorende toraitere myaka 5 gonto chikubwatia gochibosi kwenda bagani bana barase studio katona te kwanda ogochori obo mwaka w'ijirubire nemerongo ibiri nibira karotona na Kenny Omoyo oyore political analyst ito karotona te kwanda ne karotona Vincent Gekone oyore umwana siasa asorongo rwagusi usasinzi ito ya Kenya ekarotona te kwanda igoro yobochori bo mwaka w'ijirubire nemerongo ibiri nibira tutanda so mutumoko entwabora nina igoro twatebiro nimechando nero lakini asiji county imechando no jarengo asikiombe kebochori nechimbebe gosekero kiekero monta abwete igobone na bagosuka tutagerengo Ken asi county ya Kisu se ya Nyamira IBC ronja akorde mirimo yawe yekera ntubwato mugabana emosyanibo ne county tubwate Simbarati asibiro biribinen. Thank you. Tosa korigoloria nga Nyamira and Kisii. You know, these are quite different here komusana na national. Because national is all the 47 counties. Lakini karoto kolgeri, for example, Nyamira was a Kisii. For example, Tiakere Kisii. Kisii County, here consider about 9 constituencies. Kera mugaba no lekogoli na bwate chiachenti chiaye. Chimole ndrete etebe ya ngaki chikora chikoso. So it was very minimal
owe bigo tokoro and for sure abuna for example nyalibali I mean Kisii County tindo the way from one the current now the or elect the governor elect Baro Simbarati achete korunga Paula Simbarati tindo chingo bibimbu abateke agara you see I think no na bakwa rutinga onye erebuye komonyene obwete the second your competitor akamwa kamwa so it means ngachikora chiage it was genuine at just okay no nyenya libo. If you remember the last time people turned the last minute in Nyamira County got Nyaribo again. And I told him, okay, look at Nyaribo, he might be the next governor of Nyamira. So what the difference is, you see, Punawono Chikura Chia National, Chia Getuga, Mount Kenya. Mount Kenya, Mbawata Mount. Anything could have happened. You see, for example, like in Mbawata deputy governor Mbawata and the Chikura from the opposition. And actually that was another loophole. Balibagatuara, their agents, them and Asimio, Mbao Ekera, you see, form Chininga Chiaring, even if they were not even signed, they were just returned and signed. Ekara one IPC, I think the signed. Now, again, talking Barabu Ekera, you know, there is a question here in Neri that if the registered voters will say 300, the Bagaka 50%. Ekarabajuaka Chikura. Bagaka 400 votes. Does it mean you know it was a question calling does it mean 100 about Bagaka 100 voters Baga so a polling station Bagaka Bagasoko Chisco, which means there was a problem. So which means I think no nyanyan dikiarenga maramishi angarwana wantabange walibarenge ko Iko bono kwa ngane gusinche nulimbia jakire ukiombiga mbaba it was genuine. I don't know like that's from my side. Baba side tebano tanyoro fini nera tena gifini ayorojena aso county ya Kisii ne Nyamira chikura njakire uya abwana washo mbwale ngoro asi county ya Kisii kwa ngane birengere bya kera kene ero birengere bya amaite chikura wakwa temine tinga ngekera umuntu ere ne chikura chinyinge mono ngeka kura chibiri abono achira ibiri yakasa namba ibere na bego to kana magoso naro magoso ise ko bono emake meaning ngai go process that is why ngero kwende ko ti okobeka to tebe ko sene recount wasaba turgo sabe recount ngama ne counting ari so mai to ko ngba kare taki bore ekare kware tire bone ko bune sambo that if polling station ye chire 1500 bare tira ma energy polling station they have sampled down bahari they assume nga Jones na bachikora taki na bachire even ko churi form eso goto ke kana ere se form mari ko chukanda nga bono chukura ne chinyingo mondo yabo yete no that's a mistake that is a mistake igo chukura na bakanyara chiko irora because of that lakini yakora na gusimbia chiagire that na go to some places abantu basari tukuru bituo akara basari tukuru bituo bari bagaichuri buna batagete meaning ko kuro ichinji kora tiki nchiakiri buna chiare chiarenge nchiakiri buja bona embi mono finite anda soma SMS yake go gege tuma ko endra bosio morning bi mono nero Januari akudana America mbaka kutoka Bomorenda mimi naona majibu yote iko sambamba bi mono mfiki young city boy mimi sijaridhika kabisa wanaibia mzee kura sake rada namba iberedera ira chikura wange muongoja ongoze even one time chuere miaka yarajie ruto era no moke na bare kuganya ine berengere bia fiki yang Ndizi TV ekiebundi chemisoli nakorwa magenje bomoseli inje things anegeti no bocholi bwo mwaka oyo obo president elect asengenjo IBC commissioners were divided and not transparent era tena taisa negeti ekiera aba commissioner balibe kiombekyo bojone jimbe mbatu the divisions osembaba bonsi balenge bakabagekana mimi sijaridhika sijafurahia Chebukati mimi sichali nali gete ngonye refresh nda ke gone ngonye ligere bwakire Ndizi baba oresire
tinda riga nobobui andeka ase obo MCA bwa Nyakoe mbobwa tobo tutukanu ti nera te anobo tutukanu bwarengo era sensemo ya Nyakoe nero ine birengera byae Hero Ndizi TV tunawapata wero andekiria maoni yetu tukiwa na Joy Nyamoita from Sasati. Watu wa UDA walituipia era tena abantu ba UDA baibete jikura na ayo na ni lazima azimio iende koti. No way we can get unexpected sad. Nera tena bale na Joy banda turi ba tena abantu ba UDA mbakorete obukorika nuboke koranga nebirengere bya mwanju muri nebirengere lyo mwendete kutuma studio nito tokubisoma buna mwabitumire goja studio igoro yobochori bu mwaka ujirubere ne 2022 kenda kutuma ujumbe yaona ayeno sanegete na machivu anyarda kubatu kune kyombe kyobochori amone jimbe kurwa sikero kyobo MCA mbake kero kyoburai bwenze keni kazana kwirina goja sore ntwaro jine kero kyobo senator obugabana obugumende kwa county ya Kisii Ndizi Simba yairite yero Ndizi Simba yairite kato kwenda se county ya Nyamira balikonye barona na boire tobis correct kato koja se county ya Kisii Ken roja abonsi kuira nande barenge timu yemo obo korere mbuko bobuya I think as a Kisii county maite umuntu korete ine karokiae it means but rende you see as Nyamira onye ndiyo umuntu korokunganere the late Yagarama alinga abinero robaka boniga we could be talking something but you know umuntu korokunganere nyaribo this somebody oira yani mwisho yekara matukao chikora the 5 years so it's like a new coming person is like a new coming in governor now tokwenda somo senator mo senator Nyamira akaba retained the woman rep akaba retained it's like n'abantu banyamira wametosheka ngombaisa negede na barabu ngombaisa nekekera that's Nyamira county akara to chaka Kisii county akali na the 19 sende soyomo amara misha vera mangi concerning governor yaito outgoing concerning no montorengoro trachirende bono montorengoro na professor karora kanara chiboli bogabana so there was no way na ndare koraki ali go contest ali go defend that seat igo tumaiti ngare go defend go jawa kegwa lingira kini konyo sarendere akagenda to another side kuli bogabana aya togo just seke women rep ero you see at this time no nyerende no nywage tusiko na bekunyara karangarende abantu ba kwenda abantu ba Kisii county mbabwate sababu esababu ikere you see bona for example karo montako were elected as a women rep that is the first question she is elected kwanda ko koraki nande kra vela ko koraki na korate vintevi I think all that one added bakanyaranga maybe mbako nyara ko support ige timu ya Joriru ere timu Simba ne kore mirimo unega neiri pons bono ya bantambo no baseropsi I think the best thing traba like another 1 year or 2 years tumakor no nyamuswati onyomirwa jamochi nabokora na wale kindra kinto kuma what's engage kokora mbimono ken my time orolinga inkiama na than that but then from the water and we hope they can deliver we hope Vini, hano tu ari virengere bingao buna bajore tu timu Simba gosebono tange timu eye onde na aburu kanetiga tito de mo seneta mo women elindo wasaidi jiko kore kana ncherende ai ko ngane virengere biao timu Simba ya chore tu ne kore mirimo bunire timu Simba ya to herende reasoning ngaki ore ngane virengere biao ono to tena ya ko to ena na ko irane ya to ereza wano the evolution ya kagete 2013 kara ya kaka 2013 matrix ya gachoru ya Kisii county monyari bari ya kairo bo speak ko ruko musikero siondi mo basi ya kaira obo senator musikegrisio bure na bagetutu bakaira obo gabana na ba macho turo musike ngwa kire no musike manginere ko macho kera ba chorwa didi na inde mba amanye tengo mosene tanki ga buge tengo mosene ta go ko mo na mosene ta na buri America hapa house
bono obure akarangi kina kike moisaine okera bachi goika bakanyorango bugaba ne borobo nene abanda abe bagenda bonsi ase kiama ya ODM bono ntetindo cyo basaitiere bujaiko esababu no inyorete ni numo koracha mwarora ikaro to koruchi press statement nkorutore wakiusia serikali yeye ikaro to wakiusia serikali yeye nga yabeire ngibi mono ya toibeire ubukurumi bwechoire mose ne tatache tino ine litukerimo okurero obukurumi oguo esenge nchonga ebabe chame yemo bona nabenga as brothers warade so bari barenge like abamura abamo bono ndeta yore ko ira mondo kiara igona boni gana bote tena ke 2017 umusike ongerio irire umusike ongerio yaira tuwo mugabana ongwae kwararire na ongwae na eroreta chibesa cyakore campaign bono umusike ongerio tare konyara kobori na kieke egikogera achikobori ga agotebi unga kie karati gaye ntu akoraki tu akorte campaign so na baya agenda igo amahena abantu bakonya koreranga ubukurumimbora na inde karto ko tebo bukurumi obonto igo tanga gusino mugaba no ngwaye bwiko bakora muntu amata akonyara gakora bukurumi na inde ne bonde mbore bara akoru na no komanyata koretiki atamanyiti because nganyense inari abana ko bara abange na ro gukora bigochia yondo rire chingeni gochia ondo ko banza ko tebanga noyo bono tocho bugabege tuobo oboiga na borobu na mburi guchiko batafauti na borobu na boje bakoraki koba asabanda batatu oyo mwana rero rwete kibasi cyaye akabareta bakakore campaign so tindo cyo guchiko bori na kinganga kibirega igona ndego gabakire miyake tano ekere ko baburundi na ro regen karatiga murari something I want to put across bekai ekere ba guchiko kore egasi burunge na ekere ba ko choro mo seneto mo ngakorwari no mo ngakorwa ngikeruze tijane tiongera yare ko tebanga nkorusi ndabange na chinyongo motwe wa mama hai nkorusi ndi bantu chinyongo bono na donya nere mo gitaka tari regente kinaki na inje ko barusi ndi chinyongo mo mache mobwa ati oyo batebeta koreti taba bekereti forgetting amachare devolved amacho mont ase ekwende gobeka neye account tari mo women rep bono abo besa bogo chiburo boke okogoboga babono buisane nere na bago che kobaki zudinga kendo jina baderingana kenna korona baderingana Vincent mbyo kwana but let's do this na wata ngabanta amba chokora gasi still it is the same people who are in the office to me I'm having a very different opinion because one omonto kurokunga simbarati he had been member of parliament Dagoret na omonto yokobe member of parliament for 2 consecutive terms talimonto chechego Vincent Yora irenga no monto you know he must have convinced tribe chire ali Nairobi Dagoret omonto rename them aya omonto kurokunga nere onyonka momoyonka let's go back as a constituency aye ngakia korete no monto korete binto birebia no monto korete binte ibi yes performed lakini ndekani perform mini ribonde ngora bolia ribonde ngora bolia ngora ribonde ngobolia onyonge kero konyaro mojumbe onde ya go oversight lakini bono obero mo seneta ngo jaro oversight ya go oversight na korero ali na ro chonyonka there is one time of course I've worked with him was na ro lebinta kora amonto gete contract gete kae ko chibesa egataka kokoro bokurumigete akamobwati pak akamorigi paka akamoribaka sete akamata inta question anda akamorwan kapsa akamakachinko ndi kapsa akamata biko yae kana ruli kana lireji akaira ni kirikia kanya akore kitiga iri ejine gasi yarenge yarenge contract I think no mwalimu geto chibesa gete kwa ntachi kwa now almost what korukunga toto tonya this is the first time nande konyese esa korrega siae ntora igwa ebo kurumi bororo so I think the best thing that Vincent tenga ki let ma to baso ko tenga ki monto ino move otararanga ki akora the action nga ki ago behave to avoid the office to avoid the office you know let's no anayen kwa the office onyo alenga kuna uchafu ndani
we can quite time osiri buchafu so that my koranga really Vincent na say no you kora ega ya siye gosim ga agenda ne rabwa tali buchafu mna bona actually ke Vincent we can say let's take for free as a county ya Kisii obo kurumimba sana. You cannot tell me na ki omonto kurunga simba na soiga alafu imitolians korakana kwanza wikara asi yobusi yanye bekeni ona from the administration clerks wa karachi yobusi nari era mate na is coming na mate wana mnongwa chiete chimini sako na chimini sachia actually chimini sachire chire mate for example nyo wacho the minister of education we go to that education per se nga no muntu ina maeta mangana ya masomo onye no muntu okora health no muntu nga this person na daktari o maeta mangana ya daktari so nto basi kwa tenga muntu imba chi okora let's not just no tika tokanya na bajo bacholi they are in the office it's like when I want Ruto's government bacholi basi kwa nga bairire nya sawa bakore kwere we no tra tenga banta ba kwa to ba soime but we might not know nga kino baranya the best so nto basi kwa tenga banta mbaisa ine Vincent abanta aba yatra ba time torolenga ki the first one year second year she no ane kana tenga kiri na batebe banta ba kwa gas ase kaunti ya Kisii anne tuarore na ekero moseneta no mugabana bachori sine patia yamo osebade timu yamo umuseneta goikana ndo tuaro bate boko ligi bogabana wono simba bachori na analija ni monyonga so seneta no mugabana ekente kinani twacho karana nande na bora juju gabana bo nando yo mande bogabana yonde akira kwa ngere ngora ira nadio ate bana mumaima ngaka omonte gasi ngaka akora kanda komatenga ngachibesa chiane so oigoigwete ni chibesa chia yenji arenge besa chia CDF chia serikali na gasteri akoy kuchibesa ngagenda okore gas kwarari igoigwete gas nera bwire ndo egora egyo ke dia mwese kende yamo akebeke buyana banyona utego byose no tanga understand it my taba ntwale politics can just I will bring a point so that you will attack I mean omoni kere check from again to Kurunga development fund go say CDF yali kirunga to a certain school ekero monti ata perform akamatenga chibesa chirikenje na agwaiteti chira ni back to the office that's what I meant bueno Kenny okebekire bya Kenny okebekire bya ari ke chekina echeki kari ari kire echeki kari kori kwa school echeki kori go school ya so ya account ya school yes after ya so ya account ya school anyore ne etenda ya tangazo ya haruegwa contractor ya egwa ekere contractor ya iru okore gasi noroje ekara akore gasi e committee school ye karanza ya iti minute basa ni cheki Kenny akebeka bya what happens especially ekero ZDF gaba ko chibesa prior to batenga kichibese che no headmaster genda kore innovation of that school I didn't say a contract na natenga ki omwalimu oete chibesa agende akorere a school egasi tali a contractor no a contract is a different issue bueno equation ya yo diga na mama tenga ekara go sero mochumba gocha in a school gakwa tenga ki motagete that development evidence motagete gari oba check Brian, who is the CEO? Who is the accounting officer? No mwalimu. Nero kwanda obaka ote abantu nga zaino chikwende giga or usibesa chacha okolegasa. Are you aware of that? Mbesana Ken. Are you aware of that? Mbesana. Tari aware? That's something you should know. Mwajumori ni otenda to kwana to na fini, eto na Ken ka to kwana wa chori bumwa ko jirubere ne meronge bere ne bere. Ka to kolingori bali ba chore tu asorongoro usi na kiba jokore merebo no ene kireke no ruto chore tu turama usinkwanda bali koti kwa mere korende ni goto ndete koligereria bachori bumwaka oyoge karto na fini na Ken wono turere na turaraba bunge bachore tu asorongo rwagusi murja babunga bachore tu nchakire fini
mbakora magendera sorongoro usi nandi mbali bairanete bakabeiro boni gaba bunga bairanete mbane bakabeiro abandi nabanyi bajete uroja abajete mbakore mirimo korengana ibirengere byao abantu bairanete meaning bakorile gas na siasa ya gaiga usi na boko batokora ochoro andu ya nimero ekubwate kana na kiwaserangana amba ibere clan politics go play kere but rinda sigeta play ngadi bari chacha is na mu sairi chanda chorwa otabilong etu ene clan na ere gendo kiagero chorwa maite ebe abantu mbanje tebesa warodi na inde mbata gete change kurwa so yo korete ayo rengo so naki ababona ba chore tu abaye era bwatekane ngakibe bange tangana nabora nyore umuntu ochore tu ya maitenga muna na choruga nende tindi ko chikoirana tikanda irani akabesa akakane because politics ne chibesa ndo yakobisana naki nga politics ngana bago chorbusa igongo ngaina natore siasa ni 80% ya ndo bago chor ne chibesa na 20% mbare ba kororerwa mabera ose baga akorre bondo iga osabantu batena ki kaen no yo nera gore na ne bikoro norochi so ego chiko bugate kana na kibakora ki kibakwe bank na ende ngakibago chiko chora muna bono iga CDF tekayo ekaro CDF geta kayo chino mwana siasa na bongo cha gambo ri anda ngap chipasa de mwanya korora aya machirende ya maite bantu mbanya komanyanga mache are devolved na account tari mu chumba kokora lakini no bachumba bekara bako bodi na bako tanga ngamuna kera morange ni mache kera morange na ne chiombe chenu ni ndati chimbego ebine bintu bi account government kera morange kinya gitari chikora kinchi bebuya abantu bachi ko nyaka nyagitari karanga abuka bodi na nasipudi ni gakora ki mugogo chikocha kwa porore gunga tora akora ke so understand it the role between the national government bagwenda kokora and of the county government eriya CDF ngwana twara ngorora kini kwa litanga ngo kwanda dote kenera kwana na abacho le tukeni Vincent mwana siasa you know the question is abanta baba chumbe bachore tu ntorengere tingamba chiko kolega siya gostoko rusa kwa bororo na bwarenge kene that was the question now let's put things in a cover. Ekarogo choro mochumbe. Na bon actually I'm sorry no matter nje kornyari alchaje. Abesi omonto korukunga nere tong age tusko. Now when abona abanyali bali of course ekarakia kwana tubuate clanism. But this time clanism yare ngasi nyali bali chaje. You remember 2013 ekaromonto korukunga saidi chanda abode chikura. Na ande bina bikagenda omuntu koruga tonya gasobo gambi the second time the same nali ilikuwa moto na ende tonya akora kaira no kandi but now ebintu nkalinga ki actually really if you can remember 2013 and 24 nali maana jwa mna watanga chibesa naano yote wanga saidi chanda alitumia pesa mingi sana alitumia pesa by the anyako sera alisera yani alisera but this time mtu abu ategende korunga scorecard ngaki omochumbo yo ekera abere this is now the 10 years abere ko kolega asinyali bali chache nkia kolero munyali bali abanyali bali baka decide not me njena wanda atwana ne kura ya na ya na ndeto kumanga ngona akerete na bora nyali kura ni siri ni kura ni siri they are forget to kalinga ki as one of twaikere ngoro che Vincent ekaro se bunabone karo presidential aspirants onyera irogo chaga abantu bari kumyanga baichoranga ruto go the same but they have a mind ngaki about what and actually that's the thing abantu banga what see wajinga abantu banga inde ngomonto yo na ndi muna what nga mind that one I just concur with you CDF one ya tware a different body ego chikoligele bintu which means ngabantu ko chikoli kubale ba chikwando that money so that thing no ano mwana nyino mwana ochikwago senere parcel omwana oyo gaka wa followed korwa se chief
kurua se kanisa such that inga maeno mwana no mapaka umwana o parents bae mbai konyora oe gwa pass area ken tali na dinga ki omo chumera go decide dinga imoe oyu mwana no yo gekone na pinga. I hope gekone na body chikura na mayete how that things goes. So even to become now transparent. Therefore njengo tengu na wano mondo kuruka na yare kemosi west Mogran. Actually mondo lia karoto ko morigalia. Chi project na tu alikoligali goja alifanya chi project nyingi. Lakini hakusiko. Which means ngaki that one can contribute ngaki clanism. Una abantu bakoreke, una abantu bakomaita so ngaki umuntu hata kama ni mzuri, yani tuntura abantu. Ndabona watu atenga abanyari bali kamba 8 mate ne nyomba cy'umunyari bali 8 kuruga bakera mani abantu amate baikunyoma it was from one person. Do you think ekera maina ba make a decision ninga bono mbali ko irani mochungo mochumbe ekera abantu mbale ngo balenge kamba 8 abachumbe bagotenena au wataitu then baka decide yokorake kwa side chana which means maybe kulingana na maoni yabo na wala tinga torate momonto sometimes good when you try somebody side ibina abeto tanyari ngokore mbo na bagora taringa na alika mandra kinya kore mtabiribia yes fini CDF wana nabo mtura magosineru sigupie eke amberongi atete ntomata bungo sinade bagwa na ba pi na bererane urojera rusiwa nienda mainio bakore bwa bekera bange mbase merete na bago swali CDF bagore kya kiro mtura madenero nejigo irero bakore bwa ba bunge bwira nensi kurangane brenge bya fini number 1 nda korusio morali appeal peyo in supreme meaning that thing will stay. Number 2 kocha kurusi birengere byando nga CDF teyo na politics ye tobwate ekora nje karambwate interest go ikango sariri rieta egere rieta lya nere beri ge babu na montori bana gukwana buyake uikosa de bwe rieta nga CDF nero monta igo tanga CDF nero monta go chokori nga chipasa ri mwanya korora nga that for example account itoga account ita pasa di jana kepindi ke ya kabere pasa di teruri na senge ndo korone gacha na mangana ndaga swagati bono pasa di jaji kokoraki jaji korwe abaiga ba konye bono baba ire ta bangi na kiba tadirete mete takonye pasa ni gose yariete na ida abantu tigango tebi abangi bari ignora 80% of voters na ende baroro bari among us 80% na bangai ni bari lakini bako ngai na babande bantu bata ekinga ki nga pasa ri ariete konyoro monto tenga mongi na bande na mungari we pasa ri go ona remereria bona ri bwata kirwe chibere ichina chinda ko ire ro mwana suku okorenge ri mondo yo na chibo yo mwachiri bubere ka komonyorete be go ikamwa kirekura because ori ri CDF and in the real sense si kwende yani pasa ri tekoretiki teyo One CDF it will take a little bit longer abantu go understand teyo because politics I know go kwana kendi yonse na ki ba mi ndona ne kwende tu abugate mondo mwa chora mata mai tekora tano ne CDF kendo jina de commentary ngane keni igoro ya CDF mate Vincent let's go to the point CDF ne wa to situate those constituencies under the management of the omondo kurukanero mochungu of that particular or ye particular ye constituency which kolentere mabadiliko yoyote omanyete what's going to be again to kalinga one abantu asama tukamake which komanga CDF first of all wanda singa ki CDF allocation ya CDF ngaski ya leo kora now no nyino mochumbo yo chikobapo mochumbe ngo chikobara allocated chiwese chia yako chumbe ekera taimo shaharo ya jokorake au chikokorali mochumbe there are so many things that you implement as a county the CDF was an added advantage some funds go administrate lakini one karakara serikali karenga I think obokuru mimbora wonga as a CDF I think that's why they may remove this CDF now let's go ngaki the question kwa wolinga ki CDF ye kara yaro setior ni chikoreta maonchorili as abokore bachumbe as a constituency a particular constituency
I think it is true. Ekiaraboniga, you see, now it is the government. Ego toko manga ngoch correct. Na wera no moruyo correctwe, mogero correctwe. Gosini pionya batanga na want be the community. But somebody who qualified. Kali bono muna ya lenge nga omochumbe. I think you can agree with me. Omochumbe na watanga kika yonke ni na ninje wana omochumbe nyaga ka Vincent, yeah, my friend. Nchuna ya chairman ya CDF. Na ya secretary. You know, ekarere inside, you can decide to do. Lakini serikali metenja the fund manager kuru mbaroro. No, the fund manager is just a fund manager. But the decision makers is the stakeholders. Stakeholders no chairman na abantu bali ne team yaye. Banya ba decide ngachwe sina cyo kole kwende. Fund manager tabuga tingura ukana ngachwe sina kole kwende. Na ndebe ne kaleta ngokuru mwa chiro lakini no fund manager. Lakini fund manager ne road accounting officer. Ne accounting officer. But you see, abantu outside. Can decided or I think or implement. I think kuna wana tenga kitu ngokwartore gento gete. Fund manager himself tago tenga wana was CDF ninto gete togole chipasi, wasenta togole school gete pass. If the mochumbe we that area na ba ne timu yaye ba decide nga togole pass. Eregant yanga kyoke no mata kai gai. Lakini ochikaleto kukurumia bonge. Which of course the government has realized inga echiko ikoleta bono muno fund manager uchikoboro. I think you can agree with me. That fund manager echiko nga no bono ne achikotwale timu yaye. Bono this team bali kirene serikali ba kogenda to each koranga mine gente is viable. Then I think it will be you in a bono might get pressure ali gotumia politics nga bono gosene past yango school get so that the next time you to chikora igo chokora mtubire ebironge yani mtubire nga it is genuine nga ki bono bono gosena abantu gosene nye na abantu be community gosito seme ya ino abana gete bali bala mine babwat. I hope no na Vincent yesoringa emekimero manyete abana wasaba iboli batenya alti barabataka lakini mbanya kora that CDF. But now again tikiyo chikoba it's true abantu angu chokonya kabali mbe mono ken mbe mono manjumurire karato enda tego sanga kardo jise jitu jari lakini na butura mendra kange karato kore kyara kokora to gojira kini tikatura kwana na aba MC na barumba choretwe ndi tukuragira na omo senator tarakora oversight ya bia to turagira aba MC na barumba choretwe mbare bairanite na ndi mbare basoete abagen tenda soma je SMS biru tuma kwande gero ya aba MC gaki Ndizi nkwane la siasa ya Nyakoe ward teribuya ngai morato konye buna Nyakoe ward ukora Nyakoe nero abanyakoe ngonya kodera bale bakabari baratumira SMS timeri Nyakoe ngaki kada kintu chikunyiringo torena ninki kegendeza senseme yo ya Nyakoe karangolio ya Brighton and analyst morning na Fini. What is the work of MCA on oversight? Inere nzotaka turigireri onyonga is not obure or ongeri. Aradi, give him time, you are going to see. And number 4, then apart from Aradi, the senator, the women rep, we erected due to Aradi wave. Oinya sim golisa mojija nyanjwa. Hao tena wave ya Aradi na ya gereza abandi bagapenya, lakini hao tena Aradi teatomo echingaki. Hao tena onyonga tali obure, tali ongeri. Ini birengere byanya sim. Etetura kwanira igoro yaba MCA. Aba MCA na barabu bachorwa baga nabandi mbari bairanite. Oroje imirimo ababaruro osimirimo aba MCA bakorete imirimo yabe uyasimya ke 10 ya devolution. Aba tutarate babona bayibagosoa Fini. Una nate bakare kero monta iramire. Idana number 1 idana kortegas. Number 2 nechibasikia moreta. Number 3 ne clan. Evitato dero na ibigo choroma. Lakini bono 2010 on gostoa joke the devolution ko 2013 mpaka 2022 ababara abeiro oroja ba MCA ba korega sia obuya toratena devolution bono gwete no ba MCA ba korobo site ya obuya totara kwa na ba 2022 to 2027 mbate matema oroje nanye ibintu bikaba ups and downs mbate matema utatiga emechande kwanda yaba eyo konyora yani presidency nere yabege tu batanya konyerusio kwanyoranga bagweti budget yekere goita baiti budget batenga bono nekifire jiro to korema bamanya korema chance pia cross chiwot chance you know I need mnabone yenya kwa word they need mbaiko kora need assessment need yanya kwa word tariere need yabo kangombwa tariere need yabo usere usejuni usekiama kama bwana ali word yani
egento tekere kokoru inki abantu bakiama kamange batagete baikaranze bakora public participation yabo batebena ki batebye muchumba wabo ward ntwegendo tutagete neke egero uriyo manyako kereta haki ya factor dia se budget na manyako yabo igekore na buikanga mahate kore na motiche kore na chinde chikore boigo bamaye kore tegentekyo amo troch bakebeke ena mbende sabantu bakwana ba fail batebyo bakene na indira na ba chumba aba bachore ekera konyora ekwende access ye korosi ye account buna na teba ngakire nyumba ya toneriwa kwanyora nge speaker ya chorirwe speaker ya choru kuru ya access ye bono abambani ko twara authority over this speaker speaker ye kiro ne system ye government kari ye account ye toyoka ne account jones bono ye to mga bana taite na ke kanda gete assembly through mo speaker. So oversight yaba so difficult, legislation yaba so difficult, and representation ward yaba so difficult. So yendo keroro aba MCA muna baba chori bono iga bamanye their role bago play bamanye na ke bago kore biashara byabo in the assembly is independent. Tebugati ngiriwa na executive kena gyora kwanda yabo korri baba MCA ba 2013 mpaka 2022 aba tutaraswa baba na bageni ba korro basaidi yabo ya mbia Vincent yao kwana but there is something that again tonkere I want to understand inki omo MCA to the county. What is a role ya kwanda ko players account ni nini? Now aba kwenda aba for example tiango tikato kwana wacha tuweke hizi vitu wazi maybe na vera ngaki kuna wana Vincent maybe na tema wangana yo MCA maybe nyasa tamwanjira akale kwenda but amateke roko genda ngano MCA kuna role ya unafaa kufanya lakini sasa kulilia ndande Vincent ntekenene aba MCA bange baka ba compromise for example akonyona ngagoseno mugavana gose whatever na ataite gwetie gento gete goika yorus chinchera gete abantu abageti now nando tabeti umo MCA tabeti umo mokong nero kurwanira kurusobo na beko difficult to be done kurusobo sachindo ya konyora ganta kama igorutero nabona aba MC bari kwa kekerere konyora nga chipara chiabo njaro satigo amane chikarosi gwa ekera kwa ndario tenga ikaramu hata onyo bono yo Vincent oyo Vincent oyo joto sumbwa kiata kete elias nyarosi goranyiro nando uja kuikanande kwenga kiata kete ndo to tie budget you know they been to get mbiri via account bigo etigwa bira necessary and very rigo lakini wana because mna wana wasega wanataka kunyara kobeti bono ngagotumia naba MCA you remember the last time na wana toka ile kia sanjiri ya soka kia kora kusinga training about 400 million yani montoro linga akabesa kankarega nsako kore kwere nsako ko wana isiga na wanko likali budget ngente ngia korete kia sekisoka lakini mundu koronga simbarat agakonya chivesecho agake kokogali nkoragali abantu bakamnyokani gali yende ngechikoba so ebintu mbere by the way sometime aba MCA bange ni kama okay nabokoro nkoma etemo choro monto mumwamitinga chokorali gasi owe kamali no akirete gali kiretika so ebintu bikunya kwita maitento yakora lastly ebintu ndatebenek for sure buna bono Vincent tato kwano mine omonto ibuna 92 tutwabachori kuru from the locals ndobwate problem unabwate sometime omonto jene jibe sosera lakini tumetinga omonto yo ekarago swata the parliament is no monto rate na chikobanera no monto kwanda kile iga nyake yekwen and that's why aba MCA bange they never performed lakini wali ba korte bintu ebike bali berwanera ba korantu ara yes fini enda some SMS ga magubor Chason mageto ongige watching from Mombasa road mbiyamano Chason asokwenda gotobwatia fini robing ya chagire igoroye kero kyobo speakers county ya Kisii no ne yanyamira lakini Kisii ndo machiko na buraburu nja machiko bange myake be speaker bago myoga na ba MCA iga
kulingana n'ibirengero bya umo speaker utakere kweguribaga asikisi county aneno ni Nyamira ikoti janjiri jeje usinga yatakere koro ngwate akiranism region ye ngaki kulingana n'ibirengero bya umo speaker ono ryo una bono kisi county ya babegete nga mu speaker ko machoke nganere tanyo teke batingo chikote ya aba MCA bayikaranse onye batebiri mbo machoke barigereri kabisa barigereri nga ningongo koraki ngobatakire gachora ekara bamanyire ngobatake no muntu uyo no muntu bwate independent mind utagende achiko compromised omuntu nabakonye omuntu bills bagwetia mbaiti bills bwangu egere chikonye no muntu go chikonyore keranya ore bill yara and executive yaba approved yamanya koretwa sababu kwendere independent buna bono tigango tebi umurari ekero musike abege tuyo igo yo barwa ni kabisa baka murusio ekero basoeteiga ninginyorete basoana nje narenga mangana go speak ngo support narenga omuntu I mobilize am MCA ze karo ni naba manyete na abaje de nimba manyete bakairuma saimara no rawe bakamanya nje tindia we tombe ko arose ni dawe ari karotari yawe igo bono tumaiti ko investigate bakairu masaimara bakai kuchibesa bakatebunga engineer butamanini togo ikatogo aka nene ngo batore miri 120 kwarorire bakamanya go cyari bakabogori buriyo kabakaumuru wa assembly me karaba umuru bagaka kibasi kiri kagora mbaegwa bakamanya kwanda nainde bakakore celebration bakamenda usini komi bono ngo katebiga abina ibirengera bya korangana ibirengera bya fini tegerera inkiki ariko bununga kotene balance yaba yatigari bono tigango tebi enye batagete bachoro mu speaker uriyo taiko bagora kwarorire bago jaba mu bekari nande bamutebi twakobeka okore gasingiya etwakobeka egere egasiye yetogo chikokora na ntutorore kana tuchikoira neri yakabere batio muntu ogorete omuntu okogorete itugutiriyo ko challenge nainde aba emusia baiga babekiru bono iga aba babekiru bamanye role yo mo emusia specifically muna Kenya teba ngo mo MCA na bagotena before the parliament agotete na abange ni manyita abange babekirwa ne bamasoma barense bate biguga kwana igeswahili ngikorete ngianjeire sababu na arodi abange mama ene bamanyitira ngigesongo igeswahili ngianjeire kwarore igesongo kendega igekorete gusoko somugusi sawa na bana ndo abwato mo MCA yo monte ko mention last time odnamanyite gesongo of course ere ni Kiswahili ariko koraki aenda ariko tino kwani Kiswahili last assembly area 2013 he was yani angwa articulate issues buya iko ngoteba na inde ngirorere bachoro mu speaker omuya oresopa otariko chikoba compromised obwata independent mind in that independent institution ekorokwe county assembly ya Kisii Nyamira Kenya gira kwandengani yekera do korera igoro ya bospika aba machoke ba go bospika baba ose to me I could have not gone go machoke because ekara devolution ya jete do gatwaro mo first speaker okoro ko kerosi okerosi bagatwara issues neglect of assembly ekamnyakana mwishoe kerosi agakusko aya ya chile the second correct you yes takirisiko ngetenya ya erete yani the crack mondo rusigu no yondo okay fine crack kuska I mean enga kiaye kaera bakomnyokani batari in good terms ekara chikora chachu bakomnyokani tairana ngobo korrimbo atenene tekera ndo bakonyokani aya number 2 the second speaker akaraswa okara bono nere gatwara issues kara yatwara issues between the clerk na second speaker nere kamnyokia mwishoe paka you know my time to be retoro igatoka bono even the clerk himself now got issues with the staff the assembly am I right so which means kero one not you twara over you the parliament the county
goika tutwara omonto ochikobe speaker okay nabo machoge lakini omonto ogochorwa omanyete inkiago chigokora in the county that you might you see compromisation ere yaretere bente kweren yaretere issues kwanyora nga maybe no mo speaker oyo kwaroche issues inchi yajete nga kingo speaker oyiruchibesa o kirabande county and all that at the end of the day ekareko ebone repercussion yareta issues sini ukweli yareta ngabone speaker nere nabwate some interest aya speaker nabwate muna bone bintu bire bokurumbole Maria Vincent no bonene nande no bomanyete bomanyeka indoro between a speaker ne clerk they are fighting the seniority who is senior than the other kwanyora ki speaker bona wane kwende the clerk ne the CEO of the assembly ndio speaker Siasa speaker asoko organize the parliament so again tunara tanga yale ngina so much na yale kwa no monjali na yale kwa no mogetutu ko jabu montombe but who is this person which could be elected to be a speaker or is this person not eligible for the speaker again not I think I can monja omo kwenu mogra omo kwenu motageto oh you baba e monto que baba again to get the orro and stand que another 5 years mi mono lo jisa jetu ja jire tu te de ke ya motokore mo robere kini ni ngwate abana ngwa tenga ki ogarato beka kwa sina yaba musie mondona roboli bolia na ngwa eto beso ka boguri go pray baba akina ta ko kiriega embe na bodi biega na gifi ni okwanda na na bodi die bese kwenda na nda we musie na kinera bodi bie campaign o moko gaterana warorite that is why totairete anyendri to jana besa ke korantu abgate tambi to admani to tatega tu arochenga to koraga stego chkorra mo private Nto private na kitota irere tena na watu wale kwa 500 again to ire because na manini wae enya siminga defini ogo ire neri na era ta private monto na na que se me na corto precision enviamono bono Ken karungo bosemwe abo moile karto ko morobelio ase second year abantu abantu bagusi kisi county na Nyamira Bone ngo taratenga ki eko konja akwa ekora jaere abacholi bwakoriro olio choro nganero mu MCO yo olio choro nere MP yao olio choro nganere government rep olio choro nganere amo senator ne gavana abuna wabantu kwairu I think toba malembe karto abairo malembe bakorega siabo ekiagara you see the power is with the people kubarasi another 5 years nya sato gete moyo na na bako choru ko sino ko semba choru bako siko depending akiwaji wakora lakini ande mono asa yonse to twaro malembe no wanjani na watu tena kinalitoa nyara kongenda that's my last thing that ngasomo gusie kibondo tigareti already no ano ligwa tagete onya tachoriri igotachoriri so rende wo yochoriri era bono MCO anyara moko komegasi mbe mono Ken fini ese second year mo ringana leo mo mono sana nchengo baganeri omoske his excellency Simbarati ngoko ganeri buya ngoko gambio buya moske momaima no moske donya ngoko baganeri obogambio buya motorae buya asenchirengia omoske nyaribo korunyamira no moske rushamomani moske okongo mugeni na inungo baganeria maya morae abagusi asenchirengia nabagusi barakane map ya Kenya na bali bons bacho aratu abachumbe kisi na Nyamira kamoranje na inumorete map ya Kenya buya image yo mugusi erorekane segi nchiba tokorega asiamo na inde togende senjere ndonge naba MCA egendo kiyo moiso amangana ya iga IPC ayabona mwaro che igoro amangana hari agenda ngora segi nchiba no enande sikya cyakire abantu batige ebigambiro mbirororo abantu baende ebigambiro na inde ingwaji the government onde bwensi okore electoral events abagwa kichikura egetambo kero keimo kigwe egetambo kerekenene omonta atakweba na inda irorere bintebyo na abago chigocha egere chikura twachora kuringana muna abantu bachorwa abantu banchwa chikura tarigendo kere 1+1 chikura njiri batiso chikura tokorera wakene justice to prevail ekere tokora chikura mbemono fini mbemono bon and next time ndo nyorane to kwane ngakiri bagari mo gusindiriri asopa chori boto erde to za kuri dibaga to kwane nage emo gusi na to ari gitari ase
obojori obobwerete kiara bwaswira barango so barobisi tuchikuri ringa kiyo kakiende katuranyarane ase embeo kubakira mbemo nasokonyali baga oja se studio twabene nuna yo manju muri tuko kwakira mbemo ne karwa jara kuri Ndizi TV ne robonso musi ase kwalire morobere tu akwanira bocholi kagirite batogira bosemi batudebi na kwa manyire keli otamayete nje na manyire yongo wakira mbemo ne karwa jara Ndizi TV ne robonso musi nande mbemo na karwa to me kwere bagali ali abene go to SMS go ja ase studio nande gena kubati morobere to ya Ndizi TV Rwansu musi anne gutira sensa meri mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital bayo tonyora sensa meri ya YouTube na tonyora Ndizi TV News na bago tweet @Ndizi TV News yakaranga likiano to kyana tikireta ka kirenza gutira se nambira se skin ya ngo twalenge na Kenny Moyo oyore political analyst obere ase kitambo tokorera amangana yo bolingoli gesatoka jageta mangana siasa na to kumakira mbemano ndwarenge na Vincent Gekone oyoro mwana siasa politician ase county to ya Kisii ase sito ya Kenya na roto ereire anna seseme yo ya siasa na wakino mbemano ka ndwarenge na choni kebadi wena kibuna mali wine jibichago jira senjira ya bene tarikumu ya basara nyarangi ondita oitoka na era somoro berio yo Nigeriane Brighton Makoli. Yeah, man.